manipur bu machet ana thukairaga tongan ba administration ama semnabagi pandamda chahi asige me ahum dagi hauna kuki terrorist singna maitai khun singda landaraktuna chamjaraba maitai singi yum kai kya mai thaki bidagi leifam laitatuna tongan ba mafam singdagi lanjainaraktuna hojik thawbal amasung kakching district ki relief camp singda changja farm lauduna leriba inmate singa manipur ki governor anusuya uike ga ngarang unakhre governor anusuya uike na Kakching Khunawgi Khomdonbi Memorial English School, Kakching gi Indoor Stadium amasung Wangjing Kodompokpi Sports Complex ta hangliba relief camp singda chatuna mafam aduda leiriba inmates singa wari sanake governor na inmates singi penda bawakat sing su ta khibaga loinana relief camp sing aduda leiriba miron binupi sing angang cheli binupi sing amadi hojik na aduna leiriba inmates sing da su selgi mateng pangkhibaga loinana angang singda acha thaki polam sing su yenke ngarang nungthil governor anusuya uike na Wangjing Kodompokpi Sports Complex hangliba relief camp ta inmate singa unaba aduda DC Thawbal Ahan Them Subasna relief camp asiki matangda governor da paudamke inmate singa unaba aduda governor anusuya uike na haikibada lengang na matam kharagi oina inmate singa leinaba sariba yum asida matam khara khangmina kisi hanagi tangdu leita ba punsirol da hanjilakna ba mahaki maikari gisu center lengak ta yam kan hatak nari irang asi hojik hanaga yengnarubada yamna fagalaklei maram aduna lal lan thum mang takliba asi lengaki maikadigi angamba mating pangani yumai chakhiba sing loinamag lengang na sabi gani mahaki khongchat asi so inmate mayam gi awabada su sarkyaba laklibani hairaduna angang singi larik lai su tambada leiriba awat apasing da su mateng pangani haike मैंने वहां पर कुछ बात मांग किया था कि मेरे मणिपुर प्रदेश के लोगों के सामने एक बहुत बड़ा संकट आया है और ऐसी स्थिति में हमारे लोगों की कुछ हेल्प करें, आप कुछ मदद करें। और उस बात को हमारे राष्ट्रपति महोदय ने सुना और केंद्रीय हमारे स्वास्थ्य मंत्री जी ने उनसे आग्रह किया था। कुछ सामान उन्होंने भेजा है, उस सामान के तौर पर मैं आपको दूंगी। और जिन परिवार का पूरा घर जल गया है उन लोगों को भी हम अलग से किचन का सेट भी भेजेंगे। अभी फिलहाल हम कंबल है, मच्छरदानी है, हाइजीन किट है और यहाँ पर जो एक तिरपाल जो है बड़ी बिछाने का वो भी हम आज यहाँ पर हम देंगे।